Muthenya wa umuthi ni tugukite kurora haria wira uria urarutwo guku kiharo ukinyite na ni turakena muno ni wira uria ukoretwo ugithie na mbere. Kiharo giki ni tuwi kuri hingo kieritwo ni kiarika no tuoka twarora ni tuonire gitiri haria kibataire gukorwo. Ni twakoragwo na thina ona athaki ni maturiragira makauga kwaura matirahota guthaka wega. Gigukorwo gikihanyukirwo gigukorwo githakirwo volleyball gigukorwo gigithakirwo ginya mathako maya mangi ma shot put, steeplechase na ginya ni turenda ginya kwanjia ona beach volleyball tondu federation ya volleyball nayo ni twirite ni tu supportete twanjie ginya beach volleyball na magiuka guthakira kiharo giki twaguka maroka guthaka ginya uchumi wa guku ni ukukorwo ugicenjia tondu ni tuwi no muhaka moke marihe kuhuthira kiharo kiu gukoma ni magukoma ginya guku irio ni makuria guku na kuoguo ginya mwananchi wa guku ni agukorwo ageikio mbere na ni turonire ginya riria twari na national athletic cross country na riria ginya twari na regional cross country andu a bururi muginyima mokite guku tukona andu a biashara ni mateithika.